Heno, mae'r prif weinidog Boris Johnson wedi nodi'r newidiadau man i reoliadau cloi yn Lloegr dros y tair wythnos nesaf. Cyhoeddais i y newidiadau cymhedrol i reoliadau aros gytref yng Nghymru ddydd Gwener. Bydd y rain yn dod i rym brynhawn y fori. Yma yng Nghymru, byddwn nhw'n newid y reoliadau fel y gall pobl ymarfer corff yn amlach, a chaniatau i ganolfannau garddio agor os gallent cydymffurfio â'r fellter cymdeithasol. Nid yw ein cyngor wedi newid yng Nghymru. Os oes angen i chi adael y gatref i weithio am arfer corff neu siopa, dylech aros yn lleol ac aros yn wyliadwrus. Nid yw coronavirus wedi diflannu. Bydd yr ffordd yn ydym ymddwyn dros yr wythnosau i ddod yn parhau i cael effaith dwys ar ein gwasanaeth iechyd a'n gallu i achubu bywydau. Os ydych yn mentro allan, aroswch yn lleol ac aroswch yn ddiogel. Fel nododd Boris Johnson hefyd a'i cynllun ar gyfer y dyfodol. Mae'n un gynnar gan ei fod yn dibynnu ar sut mae'r feirws yn ymddwyn dros yr wythnosau a misoedd nesaf. Bythefnos yn ôl, cyhoeddais fframwaith i arwain Cymru allan o pandemig. Mae hyn wedi ei helpu i benderfynu na fydd ysgolion yn dychweld i normal ar y gyntaf o Mehefin. Byddwn yn parhau i wneud penderfyniadau sy'n iawn i Gymru, gan ddefnyddio gwybodaeth a chyngor arbenigol ar sut mae'r cyfon y feirws yn lledaenu yma i'n cadw ni'n ddiogel. Iechyd y cyhoedd sy'n dod gyntaf. Diolch am eich holl gymorth a chefnogaeth. Gyda'n gilydd, gallwn wneud hyn.